Ang khai, dhorna ni bisingtwi chwng kaham no, sara desh ni borok abo sikha je political bosses rok Delhi tongnai, including Home Ministry, PMO, Central Agency, jotono phaikha aro. And we now know clearly, chini Greater Tipraland ni movement tamni, omono twi definitely Delhi o tabuk jor dokhor ta choli tongo. Ebong agami din, we are very sure central government omono twi kok ma sanai. Abo omo asawi nogo aswk tongjaknai ya, chini choba choli ma tongo. Sir, Home Minister ma malaikha? Home Minister bai chwngno kintu kuno minister bai malaiya, karon malaikha hwnkhe alliance wng phaikha, alliance hoi geche, ei somosto kok samani. Central agencies ni bisingtwi chwng memorandum.